Kardom Sonam Wangchuk thi hek pen alang li akai lamut non il tum chethanam lo na tum chini ta hai chini tum sik ong lo la pa chini ne ton phan Sonam Wangchuk ke la pu hello alang li am hang ke thek ke September ni phai isi September 1 an arni 1966 aning kan haladak la ke ha Jammu and Kashmir along ri arlo arong amen ke ule tokpo puadim si alang li am hang thek lo alang li amhang thek det alang li ke formal school bang ka charlie dunong li hem si ka charlie la pen cancer kep alang an si alang li ke lo ka charlie school along ki dun la pen alang li lo ka charlie ke la ke apia lam ben si alang li bang ke lo ka charlie dun la pen alang li ke la pu hen lo alang li ke non bang ke engineer lo Indian engineer man lo la pen climate activist polo botor bukan ka akam kachila la helong kajilang dun ke klem dun abang lo la pen lo anathu kilar pon ye bang phumane educational reformer alang li bang ke la son si akam ke klem pon lo athipi galang li bang ke social worker mate activist pusi alang li phan bang ke indiana sor bang ke chini pon lo Wangchuk alang li CJP mane cockroach Janata party kajilang dun arni la ke 28 June la cockroach Janata party July 20 arni parliament march asai phapon lo la ke atumia lom lo la non July chiklo la so akehang mate adiman padopon ke la phen lo non Narendra Modi prime minister of India talang mata resignation ar puch chipi po nang po mane prime minister kam claim long le pin po la ke irregularities in competitive examination do akethe nei lo all India pen examination mangke mane claim pon padu pon pe la pen loga charlie na education examination system la hem ka reform mane kelar padu pon nangi polo la pen ke thom bang ke la dharmendra pradhan pu resignation chipi ya phansalang tum non jantor montora lo kam klem la dharmendra pradhan ke do hut ke la paper leak padu lo union education minister alang ni ke claim ke la dharmendra pradhan phanon pe pasun vek nei posi non ata chesong pon bom lo non alang li phan ke hunger strike a joini si chuche junje pen pin pen a oka prana ja kong horang ka via son thek long pen la pen rat atum sarkar phan chuning ri pon pen a jok alang li phan ha hospital an se ke lang pon jia phan pon der lo bon se ta lang li ka chi pu ke la pu hen lo nili phan ja kong horang pen si rai kom sa khia tum police atum si nang pon bor i der lo non alang li phan ke ha Safdarjung a hospital si padulo alang li phan ke hem asor ke pu ke ha private hospital si terek pon vek nangi a the civil hospital ke se ke lang la an mi na pen mu thilot te komar la dai ka chen po la si sarkar si adai do vek po pusi apiso Dr. Gitanjali pen si ningye pon Wangchuk accountability ateng pen por hi dam lu te la pu hen lo alang le hada ka chetok account ateng pen ke la pen non ke wangi 28 July la ke puthot India second freedom movement India sadhin ke hang son puthot non ke jok long nangi pusi la tum ha parliament along an parliament march pu la kha pon si la tum padu pon populo la ke li tum freedom from injustice polo kangsai ke chok che ke paprek la hai pen ke jok long ya pha la pen paper ki leak do exam a paper hai la tum tangka pa chupang limpen a paper ke purikha bang ke padu di det la si march to the Indians parliament pusi year pono la somen ke la pela tu ke tarik in koi bang ke 2026 se claim pon populo athe alang phan ke aron re pen si ha Safdarjung a hospital si aron re pen si padu ve report la sa lang like pu ke la pu hen illegal detention aron re pen phan adak na pabiare hospital long pusi apiso Gitanjali phan ridak mate suhi ka chipi pen lo pen tok pen si alang le phan ke la radum phan papachini pon lo la sinon thi hek pen ke cockroach Janata party mang ke thene ke la hen lo isi lo sak ke lang along dhanda mate business ason claim ing to nang po pulo hini la ke lo ka charlie aron lar pon vek nang po pulo ke thom risomar ko yang tu mate youth sa tum kang sai ning ka hang ateng si la sarkar tum long vek nang gi balar vek nang gi pulo la pen pli ke la pu hen lo lo ka charlie a montri ar pu ing than vek nang po la ke alang li union education minister Dharmendra Pradhan phan lo
la si non alang li ke ap ok apran an mi la si alang li bang ke ingin so ta mi lo la si non mat bang ke ratum chitu pen si alang li phan bang ke si lang pon pen la dak pen wan yi la pen la so ke mang pen si ki jog ya phan si ni li la so video la tum phan ka che than chimun pen si la tum phan la so thi hek pen so nam wang chuk phur ki mo bang ke ni li lan pen si ing ton pon do kar dong